Sampune kadia sapuni geadur ide ayu petung gading. Wih, nemangkin dahating bendu mekadi de dalam putih jimara. Nah, si ken maling ngelantur areside dalam putih jimaran mapi taken ring rabin ni dene ya nyenan to Nastu kene adi ayu petung gading dewa lautan pitatasan pitarangan tekening beli nyen jatmune totonan uli dije tekan yune bani langga kan yang sun ane ngawanan beli pedih buku yani pari polah yuni ngungkap sodan beli nih langgah pesan totonan adi ya kejo lampah iyo matilar men disubani yang ngungkap sodon belini kijo lakun iyo megedi sing kaget ide wunawang nuli nyawi sampune puput kadia sapunike pitaken ide dalam putih matur nemangkin ide ayu petung gading sinami nunas pengampur hampur ayang dewek inggih pidaging nawegan titiang beli nagingin pitaken beli nih kemaon pinih rin ampura yang ugi padewekan titiang beli ya
Kemiwah parab jat melanang puniku durung durung uningin titia nah dereng polih titiang mapitaken sesampun ngungkap sodo rayunan punike medilar jat mone punike nyusup ring tengahing alas hidu dalam raris ngatu kalaning sampun jangkep atur ide ayu petung gading ngenenin jat mulanang punike kedut memang kena oleh ide dalam putih ya. Dadakan oleh kebakta nenten lali de dalam putih makde senjata sane merupu tetekan mah agung biri teken tetamian sane muparab teken bebiring agung niku sane kebaktu gelisin punang cinarite nenten kebawasan risajironing pemargin idune kasudokare kacunukan ri sampun nyusup iriku ring tengah hing alas mapuare raris kecunduk kidu dalam putih sareng jat melanang punike kadumakan tok babiring nenten malih mapitaken jeg tanpa saman dana raris ketumbak jat melanang punike antuk senjata bebiring agung kini tangka jadamu iku pas cat pisan ide dalam putih
rikalaning niwakan babiri ngagung mapuare numpel keni tangkah wong lanang punike. Janamin tule yuk diteguh kemauan senjata utama bebiri ngagung punike tansi demin tulin sewet dan wenten jatmu punike wiyak diteguh katos he wong lanang ngawalasa kewales haris mine kadi kewentenan bebiring agung sani nuak dade punike mangkin jat mulanang punike sani ngewales nyabut kere daler senjata utama tetamian sane kebakte oleh jatmo lanang punike sane meparab keris kijale ketenggeng nah. Kasudah kering dada kalaning sampun kebancut keris kijale ketenggeng punike kangen nuak nebek tangka hide dalam putih jimbaran nangin kato kemauan kau taman keris puniketan mintulin dalat duaning katos saat winaluye besi tan si deswet nyang akidik pada wira mareng yuda akti rames pisan minakadi yudene punike sami-sami purse sami-sami wane suwe kanto sami lesu dan ke cerita yang rian tukang sampun suwi pun kisang kalih saling tuak nanike mawanan sami makin pada-pada lemat saling tuak saling lempang antah kadiasa punikur ke pirabda pula paling anak mayuda saling tebak saling lampugin dan aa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 
suram merek kayak nyering Semar. Ih. Dewa Ratu Agung, wantah kadia sapunika kewentenan yudone wiyakti sami-sami purusa duaning ring yuda ring peperangan punika sang kesinatria nangun yadnya. Ah.